J'ai enfoncé le poignard dans la poitrine de mon oncle, sentant la lame traverser la chair molle comme du beurre, et son gargouillis étouffé a été la plus douce musique que j'ai jamais entendue. Ma sœur, cette traîtresse aux yeux de velours, m'a regardé avec un mélange d'effroi et d'admiration perverse, murmurant « C'est fait, enfin ». Le notaire, ce porc grassouillet qui avait scellé mon destin 10 ans plus tôt, gisait maintenant à mes pieds, son rire moqueur figé en un rictus éternel. Car oui, j'avais veillé à ce qu'il ne rit plus jamais. Paris, cette ville des lumières qui cache tant d'ombre, m'avait vu naître dans le ventre humide d'un hôtel particulier du 7e arrondissement, où l'odeur de vieux parchemins et de vin millésimé imprégnait chaque pierre. J'étais Claire Duval, fille unique d'une lignée de banquiers discrets, ceux qui font et défont les fortunes sans jamais salir leurs manchettes de soie. Mon père, Henri Duval, était un homme de marbre, visage taillé à la serpe, yeux gris comme la Seine en crue, et une voix qui claquait comme un fouet sur la peau nue. Ma mère, Élise, une beauté fanée originaire de Provence, passait ses journées à broder des motifs floraux sur des nappes qu'elle jetait ensuite au feu, par pure lassitude existentielle. Et puis il y avait mon oncle, Ferdinand, le frère cadet de mon père, un serpent glissant qui rampait dans les couloirs du pouvoir familial, toujours prêt à mordre la main qui le nourrissait. Tout a basculé un soir d'octobre 2015, sous un ciel plombé qui pleurait sur les toits de zinc. J'avais 25 ans, fraîchement diplômé de la Sorbonne en droit des affaires, prêt à revendiquer ma place dans l'Empire Duval. La famille s'était réunie dans le salon lambrissé, où les portraits ancestraux nous toisaient de leurs cadres dorés. Mon père, assis en bout de table comme un roi déchu, a fait signe au notaire. Un certain maître Lefebvre, un homme bedonnant aux lunettes cerclées d'or et au sourire huileux, de commencer la lecture du testament. Ma grand-mère, la matriarche, venait de mourir, emportant avec elle les secrets de notre fortune. Vignoble en Bordelais, immeuble haussmannien, et un trésor enfoui quelque part en Provence, murmuré comme une légende familiale. Mes chers héritiers, a commencé Lefebvre d'une voix nasillarde, ajustant ses besicles, la défunte a disposé de ses biens comme suit. Les mots suivants ont été un poison lent. À mon père, la banque familiale, intacte. À ma mère, les bijoux et une rente modeste. À mon oncle Ferdinand, les vignobles, ces terres rouges qui saignaient du vin le plus précieux de France. Et à moi, Claire, la petite dernière? Rien. Un legs symbolique, une vieille montre en or, valeur estimée à. Il a fouillé dans ses papiers, puis éclaté d'un rire gras, incontrôlable, qui a fait trembler les lustres de cristal. À 0 €, mesdames et messieurs. Ne valait rien, cette babiole. Le silence qui a suivi était un vide abyssal. Ma sœur, pardon, je n'avais pas mentionné Isabelle, ma demi-sœur illégitime, fruit d'une liaison fugace de mon père avec une servante provençale, a étouffé un gloussement. Mon oncle a haussé les épaules, feignant la compassion, la vie est ainsi, ma nièce. Pas de place pour les sentiments dans les affaires. Mon père m'a fixé de ses yeux froids. Tu auras ta part un jour, Claire. Patience. Patience? J'ai senti une rage sourde monter en moi, comme une marée noire engloutissant les quais de la Seine. Ce n'était pas seulement l'argent, c'était l'effacement, le déni de mon existence même. J'étais la Duval légitime, celle qui avait étudié nuit et jour, qui avait sacrifié amour et rêve pour l'honneur familial. Et eux, ils riaient. Ce soir-là, seul dans ma chambre au mur tapissé de velours rouge, j'ai ouvert la montre. Gravée à l'intérieur, à Claire, pour qu'elle se souvienne, le sang lit plus que l'or. Un message de ma grand-mère? J'ai fouillé les tiroirs, trouvé une lettre jaunie, cachetée d'un seau brisé. Les mots dansaient sous mes yeux fiévreux. Ton oncle a tué pour ses terres. Il t'a fait porter le chapeau une fois déjà. Cherche sous la chapelle de Saint-Émilion. Le trésor est tien, mais à quel prix? Soudain, les souvenirs affluaient. 20 ans plus tôt, j'avais 10 ans, et un scandale avait éclaté. Un associé de la banque, ruiné, s'était suicidé, ou du moins, c'est ce qu'on avait dit. Mais j'avais vu mon oncle, les mains tachées de boue, rentrant tard la nuit. Et moi? On m'avait accusé, enfant innocente, de harcèlement moral. J'avais porté cette ombre 10 ans, perdant bourse d'études, amis, tout. Gâché le crime de l'autre. La trahison s'est cristallisée cette nuit-là. J'ai juré sur la montre que je les ferais payer. Pas avec des mots, non, avec du sang, du feu, de la ruine. La vengeance française n'est pas un cri. C'est un opéra lent, où chaque aria est une lame affûtée. J'ai commencé par fouiller les archives familiales, ces dossiers poussiéreux entassés dans la cave humide sous l'autel. Des lettres codées, des transferts occultes. Ferdinand avait détourné des millions, utilisant mon nom comme bouclier pour ses fraudes. Et Isabelle, ma sœur, n'était pas une victime. Elle était sa complice, engrossée pour sceller l'alliance. Mon père savait tout, se lâche, préférant le silence à la vérité. Les mois suivants ont été un tourbillon de nuits blanches. J'ai quitté Paris pour Provence,
louant une chambre misérable à Avignon, sous les remparts où les papes corrompus avaient autrefois tramé leur complot. J'ai infiltré les vignobles du Val, posant comme une œnologue itinérante, goûtant les vins amers qui portaient mon nom volé. Ferdinand m'a reconnu un soir, lors d'une dégustation sous les étoiles. Claire, Que fais-tu ici, petite? Son ton paternaliste m'a donné la nausée. Je viens pour mon dû, oncle, et pour régler de vieux comptes. Il a ri, comme le notaire, croyant à une blague. Mais ses yeux ont vacillé, il savait. J'ai rencontré un allié improbable, Lucien, un ancien employé licencié par Ferdinand, un gaillard auvergnat aux mains calleuses et au cœur noirci par la rancune. Ils m'ont jeté comme un chien, mademoiselle, pour un vol qu'il avait commis lui-même. Ensemble, nous avons creusé, littéralement, sous la chapelle de Saint-Émilion, un caveau scellé depuis des siècles. À l'intérieur, pas d'or, mais des documents, actes falsifiés, preuve d'un meurtre en 1995, l'associé n'était pas suicidé. Ferdinand l'avait empoisonné au cyanure, et j'avais été la gamine qui l'avait forcé à témoigner faussement, sous prétexte de protéger la famille. Mon innocence volée, ma vie saccagée. La rage m'a consumé. J'ai tracé les fils. Isabelle gérait les comptes offshore à Monaco, mon père blanchissait via des galeries d'art à Paris. Ils se réunissaient en secret à notre masse provençale, ce nid de vipères où j'avais grandi. J'ai décidé de frapper là, lors de la prochaine vendange, quand le vin coule comme du sang. Mais d'abord, semer le doute. J'ai envoyé des lettres anonymes, des photos floues de leur rendez-vous illicite. Ferdinand a paniqué, accusant les rivaux bordelais. parfait. Un soir de pleine lune, alors que le Mistral hurlait dans les cyprès, j'ai pénétré dans le mas. Lucien montait la garde dehors. À l'intérieur, la table était dressée, rôti, vin fin, et leur rire complice. J'ai surgi de l'ombre, un verre à la main. À l'héritage, mes chers. Celui que vous m'avez dérobé. Le silence. Puis le chaos. Cris, verre brisé. Ferdinand a bondi, mais Lucien l'a plaqué au sol. J'ai sorti la montre, la lettre. Vous m'avez fait porter votre crime, oncle. Maintenant, c'est votre tour. Il a supplié, juré sur la Bible familiale. Mais les serpents ne se repentent pas. Ils mordent. J'ai versé le poison dans son vin, le même cyanure qu'il avait utilisé jadis. Il a bu, convulsé, et son dernier regard était celui d'un homme brisé. Maso eura urlé, tu es follé, Claire. C'est de la famille. Famille, un mot vide. Mon père, pâle comme un linceul, a murmuré « Pardonne-nous ». Trop tard. Lucien a ligoté Isabelle, et j'ai fouillé le coffre, les actes vrais, mon héritage restauré. Mais la vengeance n'arrête pas là. Elle ronge l'âme. Les jours suivants ont été un balai macabre dans les vignes de Provence, où les raisins pourrissaient sous un soleil impitoyable, miroir de ma propre déchéance morale. J'avais enterré Ferdinand sous un olivier centenaire, Lucien creusant la fosse avec une efficacité paysanne, sans un mot superflu. « C'est justice, mademoiselle », avait-il grogné, jetant la dernière pelletée de terre rouge. Justice? En France, la justice est une courtisane vendue au plus offrant. La mienne était une furie antique, sortie des mythes grecs que j'avais lus à l'université, mais des vengeresses dans les ruelles pavées d'Avignon. Isabelle, ligotée dans la cave du mas, pleurait comme une madeleine repentante. Ses yeux gonflés, son maquillage coulant en traînées noires, elle n'était plus la coquette parisienne qui paradait au dîner en fourrure de vison. « Lâche-moi, Claire. Tu vas nous détruire toutes les deux. » J'ai ri, un son rauque qui m'a surprise moi-même. « De Truire? » Ma chère sœur, c'est déjà fait. Tu as couché avec lui pour ses terres, n'est-ce pas? Pour un bâtard comme toi, c'était le seul héritage possible. Elle a craché, furieuse. Et toi? La princesse légitime, qui a tout eu sans lever le petit doigt. Papa t'aimait plus, toujours. Mensonge. Mon père ne aimait personne. Il collectionnait les secrets comme des timbres rares. J'ai fouillé ses affaires, trouvant des carnets codés, rendez-vous avec des avocats véreux à Marseille, virement vers des comptes suisses. Isabelle n'était pas une victime. Elle était l'architecte, la toile d'araignée qui tissait les fils pour Ferdinand. Ensemble, ils avaient falsifié le testament de grand-mère, arguant de ma instabilité, due à ce faux témoignage d'enfance qui m'avait marqué au fer rouge. J'avais passé des années en thérapie, avalant des pilules pour effacer les nuits où je revivais la scène. Le corps de l'associé pendu, et mon oncle me forçant à signer une déposition truquée. Pour le bien de la famille, Claire. Tu es forte. Lucien et moi avons décidé de la garder en vie, pour l'instant. Elle servirait d'appât. J'ai appelé mon père à Paris, feignant l'hystérie. « Papa, Ferdinand est mort. » Isabelle a disparu. « Viens vite. » Sa voix, au téléphone, était un fil tendu,
Que as-tu fait, Claire? Rien. Tout. Il est arrivé le lendemain, en hélicoptère privé, atterrissant dans le champ voisin comme un dieu descendu des cieux pollués. Vêtu d'un costume anthracite, cravate Hermès, il a marché vers le mas, flanqué de 2 gorilles en civil, ses associés de la banque. Je l'ai accueilli sur le seuil, un verre de notre meilleur Châteauneuf du Pape à la main. Bienvenue à la maison, père. L'héritage t'attend. Ses yeux ont balayé les lieux, notant l'absence de Ferdinand, le silence oppressant. Dans le salon, j'ai fait asseoir les gardes, Lucien les surveillant discrètement avec un fusil de chasse chargé. « Où est ton oncle » a-t-il demandé, allumant un cigare cubain d'une main tremblante. J'ai souri, versant le vin. Parti. Comme tant d'autres. Tu sais, pour un meurtre en 1995. Rappelle-toi l'associé Moreau. Ce n'était pas un suicide. Son visage s'est décomposé, un masque de cire fondant au soleil. Imbécile. C'était pour nous protéger. Moreau allait nous ruiner avec ses dettes. Ferdinand agit, et toi? Toi, tu as porté le fardeau. Une enfant, Claire. C'était miséricordieux. Miséricordieux? J'ai éclaté de rire, un son hystérique qui a fait reculer les gardes. Miséricordieux de me marquer à vie? De me priver d'Oxford? De me faire interner 6 mois dans cette clinique sinistre près de Lyon? Tu as ri avec le notaire, ce soir-là, quand il a lu le testament. Ne valait rien, as-tu dit. Mais si, père. Ça valait tout. Il a essayé de se lever, mais Lucien a pointé le fusil. Isabelle a été traînée de la cave, bâillonnée, les yeux implorants. Regarde-la, ta favorite. Elle et Ferdinand couchaient depuis des années. Ton bâtard, ton complice. Mon père a blêmi, puis rugi. Trahison. Je vais vous détruire. Tous. La banque, les juges, vous pourrirez. Meneses vides. J'ai sorti les documents du caveau. Actes originaux, confession signée par Ferdinand avant de boire son poison. Signe, père. Rends-moi tout. Ou joins-le sous l'olivier. Il a signé, les mains agitées, jurant vengeance à son tour. Mais la vraie torsion vint quand Isabelle cracha son bâillon. Il ment, Claire. Papa n'a rien su pour le meurtre. C'était moi qui ai versé le poison. Pour toi, pour nous venger de ton arrogance. Tu étais toujours la préférée. Mensonge ou vérité? Ses yeux brillaient d'une folie miroir de la mienne. J'ai hésité, le poignard de Ferdinand, trophée de ma première vengeance, à la main. Lucien a murmuré, finissons-en. Mais non. La vengeance doit être savoureuse, pas hâtive. J'ai libéré Isabelle, la forçant à regarder tandis que je brûlais les faux testaments dans la cheminée. Les flammes dansaient comme des démons, illuminant les portraits ancestraux qui semblaient nous maudire. Mon père partit cette nuit-là, brisé, promettant le silence pour sauver les apparences. Mais je savais, il ourdirait. Isabelle, marquée au fer de ma suspicion, resta. Lucien et moi devînmes amants par nécessité, nos corps se heurtant dans les champs de lavande comme pour exorciser les fantômes. Pourtant, le doute rongeait, et si elle disait vrai, était-ce elle, la manticore, qui m'avait volé l'enfance? Les nuits étaient peuplées de cauchemars, le corps de Moreau se relevant, accusateur. Et Paris appelait, avec ses tribunaux corrompus et ses banquiers affamés. La phase suivante fut financière. J'ai engagé un avocat discret, un renard lyonnais nommé Duval, ironie du sort, pour contester les legs. Les vignobles revinrent à moi, légalement, sous prétexte de clauses oubliées. Mon père contre-attaqua, répandant des rumeurs, Claire est folle, une meurtrière. Mais les preuves étaient solides, forgées dans le sang. Isabelle, sentant le vent tourner, tenta de s'enfuir avec Lucien. Trahison bis. Je l'ai surpris dans l'étable, enlacé. Le poignard trancha net. Pas la gorge, mais le lien. Lucien jura fidélité, Isabelle hurla sa haine. Tu nous détruiras tous, Claire. Pour un héritage maudit. Oui, maudit. Car en fouillant plus profond, je découvris le vrai secret. Ma grand-mère n'était pas morte de vieillesse. Empoisonnée, par Ferdinand, pour ce testament. Et moi? J'étais l'héritière non pas par sang, mais par un pacte occulte. Elle m'avait choisi pour laver l'honneur familial. La boucle se resserrait, âme contre âme. Retour à Paris fut un retour aux enfers pavés de marbre et d'ambition rance. L'hôtel particulier, ce mausolée familial, m'accueillit comme une veuve en deuil. Volets clos, poussière sur les meubles Louis XV, et l'écho des rires du notaire encore suspendu dans l'air. J'avais vendu les vignobles à un consortium anonyme, argent propre, pour une fois, et investi dans une petite galerie d'art à Saint-Germain-des-Prés, façade pour mes opérations souterraines. Lucien, mon ombre fidèle, gérait la sécurité.
un homme des montagnes devenu cerbère urbain, son accent auvergnat claquant comme un avertissement dans les salons feutrés. Isabelle avait fui pour Monaco, se terrant dans un appartement surplombant la mer, entouré de gigolos et de dettes. Elle m'appelait la nuit, voix éraillée par le djinn. « Reviens, Claire. Papa prépare quelque chose. Les juges sont à lui. » Je l'écoutais, feignant la compassion, tandis que mes doigts pianotaient sur le clavier d'un ordinateur volé, piratant ses comptes. Chaque euro détourné était une aiguille dans sa chair. Mais le vrai couvain de mon père, une plainte pour diffamation, déposée anonymement, accusant moi du meurtre de Ferdinand. Disparu, disaient les journaux people, soupçon sur la nièce prodigue. La presse s'emballa, ce cirque français où le scandale est roi. Libération titra « L'héritière maudite, crime ou folie dans la famille Duval ». Des photos de moi, jeune et innocente, juxtaposées à des images floues du mas. Les dîners mondains me snobaient, les anciens amis murmuraient dans mon dos, elle a toujours été bizarre, depuis l'affaire Moreau. Bizarre? J'étais une tempête en robe de soie. J'ai riposté par un livre anonyme, Les ombres de l'or, roman à clé où Ferdinand était un monstre, mon père un pantin, Isabelle une putain calculatrice. Best-seller instantané, il a vendu 50 000 exemplaires en une semaine, ravivant les plaies. Mon père frappa plus bas, il déterra l'affaire de 1995, forçant une réouverture. Un juge corrompu, un vieil ami de la banque, m'interrogea au quai des Orfèvres. « Mademoiselle Duval, étiez-vous complice du suicide de Monsieur Moreau ?» J'ai ri dans sa face barbue. « Suicide ?» Demandez à mon oncle. « Oh, attendez, il est mort. » Le juge rougit, balbutia. Dehors, Lucien attendait, moteur ronronnant d'une déesse cabossée. Nous filâmes vers la Seine, où je jetai la montre dans les eaux troubles. Adieu au passé, ou illusion. Le twist familial éclata lors d'un gala à l'Opéra Garnier, opéra Tosca ironiquement, avec ses airs de jalousie et de suicide. Mon père y paradait, bras dessus bras dessous avec une jeune actrice, tentant d'oublier sa ruine imminente. Isabelle était là, diamant faux aux oreilles, me toisant depuis une loge. Je m'approchai, champagne en main. « Sœur, un toast à nos péchés. » Elle cracha. « Tu as tué Ferdinand. » Pourquoi? De l'argent sale? J.I. Sori. Non. Pour la vérité. Tu l'as empoisonné, avoue. Pour moi, disais-tu. Ses yeux s'écarquillèrent. Mensonge. C'était papa. Il m'a forcé, comme il t'a forcé enfant. Nous sommes ses marionnettes. Révélation foudroyante. Mon père, le cerveau. Il avait orchestré le meurtre de Moreau pour couvrir des malversations bancaires, utilisant Ferdinand comme exécuteur, moi comme bouc émissaire enfantin, et plus tard Isabelle comme amante espionne. La boucle infernale. Furieuse, j'ai confronté mon père dans les coulisses, où les danseuses ajustaient leur tutu. Tu nous as tous sacrifiés, Henri, pour ton empire de papier. Il ricana, voix sifflante, l'empire survit, Claire. Toi, tu n'es qu'une note de bas de page. Lucien surgit, poing américain au poing, brisant la mâchoire du vieil homme dans un craquement sec. Chaos, sirène, flash, arrestation. Isabelle choisit son camp ce soir-là, me trahissant auprès de la police, Claire est la meurtrière. Elle a confesé. Lâcheté pure. Emmené menotté, je passai la nuit au dépôt, riant seul dans ma cellule froide. Mais Lucien, fidèle, avait les preuves. Enregistrement de ses appels, aveu d'Isabelle ivre. Le matin, le juge libéra. Scandale trop gros pour la banque Duval. Mon père, hospitalisé, murmura à travers fils et tubes, « Finis-moi, Claire. Où vit avec ça ?» Tentation. Au lieu, je le laissai pourrir, vendant la banque à des Chinois anonymes, ruinant son legs. La tension montait. Isabelle, traquée, se réfugia chez une tante en Normandie, écrivant des lettres rageuses, « Tu nous as divisés, monstre. » Monstre? Oui, peut-être. Lucien et moi fûmes mariés civilement à la mairie du premier, une farce sans invité, scellée par un baiser salé de larmes. Mais la lune de miel fut amère, vision de sang, d'héritage maudit. Et le notaire Lefebvre? Il vivait encore, ce rire incarné, à Deauville, jouant au golf avec des veuves riches. Mon prochain acte. Deauville, cette station balnéaire pour bourgeois en déclin, puait le sable humide et les regrets non dits. J'y arrivai par le train de nuit depuis Paris, Lucien restant en arrière pour couvrir nos traces. Un incendie mineur au mas, pour effacer les indices. Seul, emmitouflé dans un manteau de laine noire, j'errais sur la plage, le vent normand fouettant mes cheveux comme des lames. Lefebvre habitait une villa art déco face à la mer, les mouettes, ironie pour un homme qui avait noyé tant de rêves dans son encre. Je m'infiltrai comme femme de ménage, CV falsifié, accent provençal adouci.
Il me remarqua à peine, ce vieillard bedonnant aux bretelles tendues, feuilletant des revues porno entre deux verres de calva. Nettoyez bien les vitres, ma fille. La vue sur la mer doit être impeccable. Impeccable, oui. La nuit du 3e jour, je versai le somnifère dans son cognac, le regardant s'affaisser dans son fauteuil crapaud. Son bureau, dossier jauni, testament scellé. Le mien y était, un codicille caché, léguant à moi seul les actions minoritaires de la banque, pour réparer l'injustice, si Claire survit à ses démons. Ma grand-mère, prophétesse. Mais Lefebvre s'éveilla trop tôt, groggy, yeux porcins exorbités. Toi, La nièce Duval. qu'est-ce que... Je le bâillonnai d'un foulard de soie, le ligotant à sa chaise. Souviens-toi de ce rire, maître. Quand mon héritage ne valait rien. Il bava, supplia, pitié. J'étais payé par ton père. Un salaire, rien de plus. Pay. Pour falsifier, pour rire de ma ruine. Je sortis le poignard, gravant lentement sur sa poitrine, rire éternel. Son hurlement fut étouffé par la mer rugissante dehors. Un coup sec, et le sang jaillit, chaud, libérateur. Je le laissai là, fenêtre ouverte, pour que les mouettes picorent ses yeux. Retour à Paris fut triomphal et nauséeux. La nouvelle éclata, notaire assassiné à Deauville, lien avec affaire Duval. Mon père, depuis son lit d'hôpital, orchestra une chasse, détective privé, fuite à la presse. Isabelle, sentant l'odeur du sang, revint au bercail, témoignant contre moi, Claire est une psychopathe. Elle a tué Ferdinand, et maintenant Lefebvre. Procès express au palais de justice, où les avocats en toge noire dansaient leur tango judiciaire. Je plaidais non coupable, mes yeux fixant le jury, des bourgeois comme mon père, tentés par la pitié. Le témoignage d'Isabelle fut le clou. Elle m'a forcé à regarder Ferdinand mourir. Son poison dans le vin. C'était sadique. Sadiq. Elle avait ri avec eux, ce soir du testament. Mon avocat Duval riposta. Enregistrement, où Isabelle confessait le meurtre de grand-mère. J'ai versé le thé empoisonné, pour l'héritage. Papa savait. Le tribunal explosa en murmures. Mon père, en chaise roulante, hurla « Mensonge !» C'est elle, la vipère. Chaos. Le juge suspendit l'audience, mais le mal était fait. La famille se déchirait en public, un soap-opéra français pour les tabloïds. Libéré sous caution, je rentrai à l'hôtel, Lucien m'attendant avec un pistolet. Ils viennent pour toi, Claire. Fuyons en Espagne. Non. La vengeance culminait au mas, pour le final. J'invitai tous, père, convalescent, Isabelle, traqueuse, même la tante normande, témoin muet. Un dîner funèbre sous les cyprès, chandelle vacillante. À la famille, toast et jeu, versant le vin inoffensif, cette fois. Mais le feu, Lucien avait piégé la cave aux munitions, reliée à une mèche. Les confessions coulèrent avec le Bordeaux. Mon père avoua le complot de Moreau, Isabelle son adultère empoisonné, moi mes meurtres. Nous sommes maudits, murmura-t-il. Oui. Puis le twist, Isabelle, enceinte, de Lucien. Son regard coupable le confirma. Trahison ultime. Ton amant, Claire. Il m'a consolé. Rage blanche. J'allumai la mèche en secret, courant vers la nuit. L'explosion illumina le ciel provençal, un champignon de flammes dévorant le mas, les vignes, leur corps. Sirène hurlante, je m'échappai en voiture volée, vers les routes sinueuses de la Camargue. Sauve. Non. La vengeance avait gagné, mais à quel prix? Mon reflet dans le rétroviseur, un monstre aux yeux hantés. Les semaines post-incendie furent un brouillard de cendres et de mensonges. La presse titra « Tragédie chez les Duval. Incendie criminel rase le domaine provençal. » Corps carbonisé identifié par ADN, mon père, Isabelle, la tante. Lucien. Disparu, présumé volatilisé avec l'amant traître. Moi, Claire, en cavale, traversai la France incognito, de Marseille aux Calanques turquoises, où l'eau salée lavait à peine le sang imaginaire de mes mains. J'étais riche, l'héritage final, transféré offshore par Duval l'avocat, un pacte scellé dans le secret. Mais la richesse sonne creux quand l'âme est un puits sans fond. À Nice, je louai une chambre d'hôte face à la promenade des Anglais, sous un faux nom, Marie-Antoinette, ironie historique pour une reine déchue. Les nuits, je rêvais du mas en flammes, cris étouffés, odeur de chair brûlée, et le rire du notaire se mêlant au crépitement. Était-ce justice? Les journaux débattaient, Claire Duval, victime ou bourreau? La vengeance familiale divise l'opinion. Certains la voyaient héroïne, punissant les puissants, d'autres, monstre, destructrice d'innocents. Isabelle enceinte. Était-ce vrai?
Lucien, mon roc, m'avait-il trahi pour son ventre? Le doute rongeait, plus acide que le cyanure. Un matin, une lettre glissa sous ma porte, cachet de cire rouge, seau duval brisé. À l'intérieur, une photo, moi, enfant, avec grand-mère dans le jardin du Mas. Et une note, tu as gagné, mais perdu. Reviens. L'héritage est maudit. Elle. Lucien? Vivant? Mon cœur bondit. Traître. Je pris le train pour Paris, paranoïaque, scrutant chaque visage dans le wagon brinque-ballant. L'hôtel particulier était scellé, ruban jaune de la police flottant comme un suaire. Mais une fenêtre entr'ouverte, invitation? À l'intérieur, l'ombre de Lucien m'attendait, silhouette massive dans le salon obscur. Claire. Sa voix, rauque d'émotion. Je sortis le pistolet, tremblante. Traître. Isabelle. Il rit doucement, sans moquerie, mensonge. Pour te tester. Elle n'était rien. Toi, tout. Soulagement, puis fureur. Nous luttâmes, corps contre corps, dans la poussière des ans. Il m'arracha l'arme, m'embrassa sauvagement, la vengeance nous a unis. Mais maintenant, vivons. Vivre? Comment, avec les fantômes? Le twist final vint d'un appel anonyme, mon père, vivant. Hospitalisé incognito après l'explosion, brûlé, défiguré, mais respirant. Viens, fille. Finis ce que tu as commencé. Piège ou rédemption? Avec Lucien, nous roulâmes vers l'hôpital de Lyon, où les machines bipaient comme un métronome funèbre. Mon père, momie de bandage, murmura « J'ai tout orchestré. Moreau, Ferdinand, même ta naissance, adoption secrète, pour un sang pur. Mais tu es la plus forte. Prends la banque. Et pardonne. » Pardon? Un mot français, vide comme un opéra sans voix. Je débranchai les machines, sentant son râle s'éteindre. Lucien hocha la tête. C'est fini. Mais non. Dehors, la police nous attendait. Tuyau d'Isabelle, morte mais vengeresse, via un enregistrement posthume. Claire Duval avoue tout. Arrestation, procès national, cirque médiatique. Le jury, divisé, acquittement pour folie ou guillotine morale. Le verdict, non-lieu, preuve douteuse, sympathie publique pour la fille bafouée. Libre, mais brisé. Lucien et moi émigrâmes en Toscane, vignes italiennes pour oublier les Provençales. L'héritage, donné à des œuvres, pour laver le sang. Mais la nuit, j'entends encore le rire du notaire, écho d'une vengeance qui n'en finit pas. Était-ce triomphe ou damnation? À vous, lecteurs, de juger. La France adore les débats, héroïne ou parricide. Mon histoire, huâme et controversée, divise encore les dîners parisiens. Et moi, Claire Duval, je ris enfin, un rire sombre, éternel.